Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga. Eke nakio gekosi ki'emesa y'amang'ana amayia. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Nomobaso omuya omwanche omorigereria bw'egeteseni gi'Ensoko TV, mbuya mono kegima ase okogenderera kobwatia emeroberi yaito ya kera ekero eyitogokoretere gokogokia, egogosemia boigo nogokomanyia. Mbuya mono ase eng'encho naende ore amo nainche ase omobaso oyo iga ase ngochia gokomanyia chiripoti ase enchera y'obweng'e. Erieta riane nerinamora. Ekero emetienyi ikomi na etato yoka etigarete gochia ase obochori obonene, ekeombe ki'abariki ba botambe, abanene be chikambani, abawaziri na abarai ime y'eserekari Baimokereire igoro ase okomoakera ekuku omorai bw'ense William Ruto goetera ase ekeombe gekweroka Jamii Imara Mashinani erio koenekia ogochorwa kwaye eria kabere ase ekerogo ki'oborai bw'ense. Koragwa nomoriki obotambe ase wizara y'obochenu Mary Muthoni, Samuel Tunai omonyakerogo ase ensemo ya Kemsa boigo na omonyakerogo ase ekambani ya Kena Winnie Ngumi Baumeranire na abamenyi ba Narok erio kobainyoria aria omorai bw'ense aikeranirie ase sector y'obochenu, chipaara, na obonchoreria obokoboke. Sisi tukiwa viongozi wa serikali kuu, yaani national government ambao tumepatiwa kazi na His Excellency Dr. William Samoei Ruto, tulikuja tukashikana kama mwaka mmoja iliyopita tukatengeneza kikundi ambayo kazi yetu ni kukuja mashinani, kuongea na nyinyi, kusikizana, kusikia maoni yenu kuhusu ile kazi ambayo rais ametupatia kufanya. Katika mfumo ya NHIF watu walikuwa 20% peke yake, wale walikuwa wanaenda katika mahospitali wanafaidika. Saa hii unaambiwa jiandikishe leo, jiandikishe saa hii, alafu unaambiwa nenda hospitali na unatibiwa. Serikali ya William Samoei Ruto inajali Mkenya aswa yule wa chini, inashikilia Mkenya yule wa hapa chini, iwe wewe ni mkulima, iwe wewe ni mfanyabiashara, iwe wewe ni mtu wa mjengo, mama mboga, wewe ndio tunashikilia, kwa sababu ile ajenda tulikuwa tumeweka tano. Ajenda ya kwanza ilikuwa mambo ya healthcare, na mimi nimeelezea mambo ya healthcare. Ajenda ya pili ilikuwa agriculture. Sisi tumegusa mambo ya agriculture, nimewaambia mambo ya fertilizer. Ajenda ya tatu ilikuwa ile ya MSME ama wale wafanya biashara wadogo wadogo. Katika kila wodi, Rais amechukua vijana 70 wakapewa 20,000, 50,000 ndio waanzishe biashara ile ndogo ndogo katika ile mradi ya Nyota. Nomonogeri bw'eserekari Isaac Mwaura, oyetogirie eserekari ase okoba omositari obosio ase emeroberio y'ogosiira baria bare noborema bwe risankwa gose emesota, ase okoenekia banyorire amariogo aria bagotumeka boigo na koba amabaga y'emeremo ase eserekari. Gokwana ase omoyega bw'emerongo ebere ya baria bare noborema bwe risankwa ime y'esukuru ya Thika, Mwaura oboriri baria bare noboremu obwo babe noboremu bw'ogoikerania chindoto chiabo, buna baria bande. Ase boigo aboririe abaibori baria bare nabana bare nobokong'u obwo, kobasiira, erio bamenye buna abana bande. Through our Linda Afya program, including Linda, Linda Ngozi, Linda Macho, and Miwani Mashinani, thousands have been able to access healthcare services, support for their eye care, and now most of these programs, including protective, protective clothing, are being handled by the National Council for Persons with Disabilities. Let's clap for the National Council. And through the Nikon Happy and Huduma Bora programs, people are able to access justice. We therefore say that we are very glad that in 2016 and 2018 we had the Mr. and Miss Albinism, Kenya and East Africa, and the first guest of honor was none other than the then Deputy President, William Samoei Ruto. Makofi kwa president wetu. Inclusion is not charity, but development. When a child is denied education because of discrimination, Kenya loses talent. When a qualified individual is denied employment because of prejudice, Kenya loses productivity. When a capable leader is excluded because of stereotype, Kenya loses innovation. The government therefore remains committed to advancing disability inclusion, strengthening legal protection against discrimination, and ensuring that persons with disabilities, including those with albinism, are fully integrated into our national development. But government cannot do this alone. We call upon parents to nurture and support children with albinism, teachers to create safe and inclusive learning environments, and employers to focus on competence and merit. We call upon religious leaders to teach right, to have the right kind of values so that there is no discrimination, and community leaders to challenge harmful practices. The media also to tell positive stories of persons with albinism, not just when they are heroes or zeros. Even normal lives is a story. And so therefore, young people today, let us not waver. Let us not look back. Let us believe in ourselves. Let us believe that 80 years ago, the vision of those started this school knew that one day, one day, one day, we shall also have a person with disability as the president of the Republic of this Kenya. Nekero eke ekio ki'omoyega bw'esukuru eyio y'abarema be risankwa, omowaziri bwe chisemi Ogamba oenekirie buna ewizara eyio kobwaterana n'eserekari mbache koenekia chisukuru chiabeire nobo chiabeire noborendi boisaine goetera ase ebikorwa bi'ogosamba chisukuru obwo bwaireire ogosirigwa kw'obogima na abana boigo nenibo. Amatuko a bwango iga. Boigo nigo omowaziri arure eira y'ogochia gosiira esukuru eyio ya Thika ne chimilioni emerongo etano ase obwagachi bwe chinyomba chi'oboraro, chilaboratory boigo nebirasi goetera ase ewizara ye chisemi. We must reaffirm our commitment to protecting our schools as spaces of learning, discipline, innovation and character formation. Violence, destruction and unrest have no place in institutions established to nurture the future of our nation. The government takes cases of unrest and indiscipline in schools very seriously. There can never be any justification for action that results in loss of life or destruction of property. Any grievances should always be addressed through the, pro the appropriate channels without resorting to actions that harm others. As a government, we will never condone actions or acts of violence, vandalism, or any form of lawlessness in our schools. We remain committed to ensuring that learning institutions remain safe environments for all students and staff. On behalf of the Ministry of Education, we have today acceded to that request, and we will be providing to the primary school Kenya shillings 30 million. to cover the challenges that uh, were listed. The prince, the head of institution has already given us that list and we give those resources in order for them to undertake the construction of the new dormitories, the laboratory construction, a bit of the expansion of the dining hall, and the ablution block that uh, has a bit of challenges as we speak. And for the secondary school, Kenya shillings 20 million to support in the construction of the home science, home science block, the construction of the computer labs, and a bit of the completion of the girls' dormitory. We will provide those resources from our infrastructure fund to support these two institutions. Nomorai bw'ekiama kia DCP Rigathi Gachagua osemirie abanto ba Western Kenya gotancha kong'ainwa nomorai bw'ense William Ruto ekiagera chiira chiria abarierete kobaikeraneria ekero gie chikampeni chi'omwaka bwe chilifu ibere emerongo ebere na ebere taraikerania. Nigo abakureire gotasoa ase omotego onde bw'okobwabwatesia ase okoiranera gose ase okoiranerera ekerogo ekio ki'oborai ase entunda yende. Ase ababoririe abamenyi ba Western Kenya koyebwatisia ensemo eria ekoyamereria eserekari erio konyora amaonchoreria na amagenderero ime ye chinsemo echio. Mimi ningetaka niambie watu ya magharibi, hayo makubaliano mawili peke yake ndio William Ruto ametimiza kwa magharibi. Akamteua Musalia Mudavadi kuwa Prime Cabinet Secretary, hiyo akatimiza, na akamsaidia Wetangula akakuwa Speaker of the National Assembly, hiyo pia ilifanyika. Mambo ingine yote ilikubalikana, ndiyo haya ambaye hakuna kitu kimefanyika. A, completion of all existing incomplete or stored bitumen road projects within the aforesaid counties of Busia, Bungoma, Kakamega, Vihiga, and Trans Nzoia. None of those projects, none, including hii iko hapa karibu ya kuenda na Baholo, hakuna ambaye imekwisha hata moja. Mimi nihakikishie nyinyi watu ya Mulembe Nation, tulitembea na nyinyi Mwai Kibaki na kijana Wamalwa. Let history repeat itself. Watu ya mlima na watu ya Mlembe tutembee pamoja na tutapata matunda na maendeleo itapatikana. Mnajua ya kwamba serikali ya Mwai Kibaki na kijana Wamalwa ndio ilibadilisha Kenya. Let us work together. Musikubali kudanganywa. Don't allow yourself to be cheated. Hiyo conmanship iko pale. Sasa William Ruto amefika hapa, ameita wabunge, ameita watu 50 kutoka kila ward ati aongee na hawa, lakini wananchi wenyewe wamebaki nyumbani wanasema one term. Sasa watu ya Western Kenya, I want to talk to you as your cousin. This is the greatest conmanship and deception since independence against the people of Western Kenya by William Ruto, Musalia Mudavadi, and Moses Wetangula. The only clauses of the agreement has been honored ni kupatia Musalia kazi ambayo ni yake na bibi yake na watoto wake. Ile ingine imefanyika ni ya Wetangula kupata kazi ya mabibi zake na watoto wake. Hao watu wengine wote wa Western Kenya wamekunywa maji. Nomorai bw'ense William Ruto otebire richiko riria rie chicooperative ndire bosio bw'ebunge ase okoroisiwa na goting'igwa erio koreta amaonchoreria yogokonya ababwatani be chicooperative gotasiria chibesa chiabo ime ye chisacco. Oenekeirie abakenya baria bare ase chisacco ao ao mbache konyora obokoreri obuya ekero richiko riiyia rie chicooperative riating'iwe boigo okureire abateneneri be chisacco ao ao gotatumeka chibesa chi'ababwatani babo ase emeremo yabo ya bene na gotiga ekegancha bosa. Nataka niwahakikishie ya kwamba cooperative law, sheria ya kusimamia cooperatives iko bunge, tunarekebisha ndio tuhakikishe ile mambo ya zamani ambayo saa zingine members wanapoteza pesa zao, saa zingine inapatikana ya kwamba watu ambao hawana integrity wanakuwa officials wa cooperative. Ndio tumesema turudishe sheria bunge, tupige msasa na tuhakikishe ya kwamba pesa ya wananchi katika cooperatives na sacco iko salama, na wale wote watakaojaribu kufanya mambo na hiyo pesa wajikute matatani. Huyu bwana ndugu yangu bwana Bernard Shinali ndio chairman wetu kule bunge wa kamati ambayo inasimamia cooperatives, na nimekubaliana na yeye ya kwamba hiyo mediation ambayo iko bunge, wabunge wa Senate, wabunge wa National Assembly waketi wakamilishe, waweke sheria ambayo itahakikisha ya kwamba mali ya wananchi katika cooperatives iko salama. Wale wanaosimamia hizo cooperatives ni watu wenye wako na integrity na ni watu ambao wanaeleweka. Hiyo sheria nataka kuweka sahihi in the next one month, ndio hawa watu waendelee na biashara yao wakijua pesa zao ziko salama. Mwanche omorigereria mbuya mono ase okoyarigereria goika omoerio, aya nayande amange ase obwagare, tobwati naende iga gwense eyemo ya rituko ria rero maragoba. Kenderera gotigara ase STV y'ensoko ase okorigereria emeroberi ende ebwateti omobaso omuya, erieta nerinamora.